Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's up guys, kembali lagi dengan channel Bipato, channel yang jarang terjadi dan apa adanya. Guys, ini baru kedatangan paket guys. Ini deh guys. Kita coba bongkar guys ya. Aduh, lumayan berat guys. Isinya sortiran sih guys ini guys. Lumayan buat di lapak guys. Masih segel coklat guys. Kita langsung bongkar aja guys ya. Apa sih isinya? Apakah kita beruntung untuk mendapatkan cuan di lapak dengan pembelian ini? Nah, kita amankan dulu cutternya. Set. Guys, ini dia. Yang pertama guys, kita dapat custom 53 Cadillac. Ampun dah. Kalau guys, saya cari ganjel dulu. Custom 53 Cadillac. Dapat yang new model itu berarti US card nih guys. US card nih kalau new model itu. Dapat warna ungu, silver dan gold guys. Nah, dapat trio Cadillac 53 custom Cadillac. Kemudian baris selanjutnya ada Datsun 240Z Aston Martin DB5, ini yang James Bond nih, Goldfinger, sama yang Volkswagen Beetles warna merah. Oke lah, lumayan lah buat sortiran. Selanjutnya ada kita dapat Ford Anglia, si mobilnya Harry Potter kayaknya ini. Ya mirip guys. Dan dapat Ferrari 599XX. Kemudian dapat MBX 43 Jeep Willys guys. Ada yang suka? Kalau ada yang suka langsung ke lapak CFD Dago. Ya guys ya. Nih. Kemudian selanjutnya ada ini guys. 56 Ford Truck. Oh ini yang ini guys. Fokusan juga ini yang bisa kebuka nih kap mesinnya nih. Ini. Dan yang ini apa nih? Tripper. Keren guys ini. Tuh. Bisa diangkat nih kayaknya. Tripper. Ini keren guys ini, fokusan nih guys. Ini si kap mesinnya bisa dibuka ini guys. Ya. Tanpa banyak kita lanjut. Dapat seri Gumbo Ford Escort RS 1600 warna krem. Lanjut lagi Volkswagen Caddy, dan dapat Datsun 620 warna hijau. Main guys ya. Lanjut lagi, kita dapat alhamdulillah. Dapat Batman guys, Batmobile 2010 HW Premier. Dapat apa ini? Screaming Howler. Oh ini kayaknya buat balap nih guys. Dan ini Cruise Bedtime. Nah, buat balap nih ada nih Batman. Lumayan guys ya. Dapat sortiran. Dapat double, isi double nih guys. Lanjut lagi. Ini ada, apakah ini?
jadi fokusan ram truck yang dapat double nih guys, warna ungu. Ini yang silver, yang bawahnya ini hijau. Towing, emergency towing and racing, keren ya guys ya. Ya, lanjut lagi guys. Baris selanjutnya ada dapat new model 69 Shelby GT 500, cuman yang versi convertible ya ini namanya. Iya deh gitu, warna hitam. Dapat Nissan Skyline. Aku suka warna putih dan warna hitam. Ini sortiran kok lumayan ini. Ya. Lanjut lagi. Kita dapat 56 Ford lagi yang apa nih? Yang kebuka ini mesinnya, kap mesinnya. Dan school bus. 2 school bus warna hijau dengan tampo flame di atasnya. Kelihatan nggak? Nah, school bus. Nah, ini yang speed power apa itu? Aji jus. Ya gitulah. Lumayan guys ya, dapat sortiran barangnya ajib, sejauh ini masih ajib. Dapat kit movie car Knight Rider guys, kit ini dapat karbonator dan 69 Dodge Charger 500 yang Moon Eyes, ada mata nongolnya. Ya, itu deh. Lanjut lagi. Yang terakhir, layar terakhir, ada custom Datsun 240Z double guys. Nih, agak lumayan banjir ternyata ini. Dan Volkswagen SP2. Keren ya, keren ya. Minat? Langsung ke lapak CFD Dago. Ya. Kemudian lanjut ke layar selanjutnya guys. Ada apakah ini? Kita dapat Honda Racer. Siapa yang fokusannya ini nih? Honda Racer. Kemudian ada ya Roll Patrol Jeep. Tuh tamponnya kayak buto hijau. Guys, ada yang suka? Dan Toyota pickup truck. Kita lanjut lagi ke selanjutnya, ini ada Morris Mini warna biru yang Magnus Walker Urban Outlaw. Nih guys, nah kan. Kemudian dapat yang US Card 96 Nissan 180 SX tipe X. Keren guys kalau buat custom nih. US Card nih. Dan Honda City Turbo kebetulan masih ada di lapak, nambah lagi, nggak apa-apa lah. Lanjut lagi ke ini, ada 90 Acura NSX warna kuning. Kemudian ini apa, Turbulence warna hitam, tampo Hot Wheel di pintunya, dan Boss House Motorcycle dengan tampo polis. Kita dapat lagi Datsun 620 warna hitam
kemudian Datsun 620 warna hijau, dan Datsun 620 yang camouflage yang army ini. Lanjut lagi, ini dia, dapat custom 66 GTO Wagon Hot Wheels City tuh guys. Kemudian ada first edition dari Super Smooth. Ini keren nih guys. Tuh, ada apa namanya? Ada tampo di bak. Dan lanjut ke mobil apa ini? Trailbuster. Minat? Langsung ke CFD Dago. Lanjut lagi, kita dapat, ini dia, keren nih. Ini namanya Classic Seagrave Fire Engine di series MBX Heroic Rescue. Ini nih, keren. Dapat warna kuning dan warna merah. Kalau yang ini namanya Pierce Dash Fire Engine. Sama-sama pemadam kebakaran guys. Keren guys ya. Ayo, siapa yang mau nih di CFD Dago guys ya. Lanjut lagi ke selanjutnya. Ini ada Time Machine Hover Mode yang Back to the Future, yang bannya nongol kecil. Kemudian ada Volkswagen Type 34 Karmann Ghia warna silver, dan Ford Pickup 56 Ford Pickup Matchbox lama ini guys. Wah, keren nih. Besi loh ini. Aduh, suka nih, suka nih. Keren nih guys. Nah, ini mah Colpri ini mah jadi Colpri nih nggak jadi dikelapakin. Kita lanjut lagi, ini guys, ada Honda Ridgeline. Nah, keren nih guys, Honda Ridgeline ini keren nih, ada tampo Hondanya. Ini kotor tuh, di ininya apa, di baknya ada, ya nggak kelihatan nih. Ya pokoknya ada itu deh guys, ada peperentil gitulah. Terus ada Toyota 4Runner yang ini warna merah, dan dapat yang VW Karmann Ghia warna telur asin. Iya. Lanjut lagi, kita percepat. Ada Chevrolet SS convertible warna coklat. Terus ada apa, Caterham R500 Superlight, mobil apa lah ini. Dan ada Ford Shelby GT 500 convertible. Bagus lah. Lanjut lagi, ini guys, yang selanjutnya ada Toyota 4Runner lagi warna putih. Kemudian Isuzu Amigo warna hijau. Aduh, hijau ini benar-benar fokusan. Dan Austin FX London Taxi warna biru. Mulai kayaknya ini MBX semua, Matchbox semua. Ini ada Chevy Bel Air convertible warna telur asin. Ada Lotus Europa warna coklat, dan Jaguar XK gitu dah pokoknya,
warna biru keunguan. Dan terakhir kita dapat Matchbox apa nih? Cadillac Fleetwood warna merah, atas yang putih, ada MBX Old Town warna biru, dan terakhir apa nih, 1963 Cadillac Ambulance. Nah, ini dia ya. Sampai sekian dulu guys ya. Mau beberes buat lapak. Siapa yang perlu bisa langsung ke lapak CFD Dago aja. Ditunggu, bisa ditawar-tawar aja guys, santai aja kita mah ya guys ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.